Okay, so we are about to start our last class for today. We are about to maybe listen a bit more of Geshe-la stories because they are really helping us to understand deeper the precious teachings you deliver to us. Thank you very much. Hello, hello. Oh, I woke up so many people. Okay. All right, we'll start. We're going to do Song of My Spiritual Life, which is Tsongkhapa's story about his own life, the spiritual side of his life. And I'm going to start with the Goodnight Book Club slide. Okay. This is called the Goodnight Book Club. And we reached a part, we finished the 16 steps of a good life, okay? And please use them in the next few weeks, okay? Read them, don't skip any, okay? Or you can say, oh, I don't know how to prepare for my next life. Then start thinking about it, okay? So don't skip any, all right? Go through the 16 again and again. If somebody is cool enough to teach Tsongkhapa, he's probably cool. Okay, understand? All right. And I don't know, a couple of years ago, so there's my story. I told you this story, but I have to tell you again because somebody still didn't listen. So, not you, but then during COVID, so I never owned a TV in my whole life. I didn't watch TV. And then during COVID, I started to watch TV shows on my computer because I'm stuck at home all the time, you know. And then it gets worse and worse. I start to watch movies. I start to watch violent movies. I start to watch dirty movies. They're bad movies. And then I get more and more addicted, you know. And then I start to watch all the time. And then I found a way to stop it, you know, and I decided I have a friend in Arizona, my student, Will Duncan. He has a small retreat center, only 2 or 3 people allowed at a time. And when you go to stay there in the evening, he takes away your phone and your computer, and he turns off the internet in the house. So even if you have a secret phone, you can't use it. Secret computer. So I heard about it, and I knew about it for a long time, but somehow I didn't think to try it myself because I'm his teacher. Why should I do what he's teaching? You know. So then I actually tried it, and it's unbelievable. It's unbelievably cool. Okay, and it's very important if you try to do those 16 steps of a good life. It's very, very, very helpful if you can control your use of the cell phone and your use of movies and things like that. Okay, and I wish I had done it earlier. I wish I had done it 10 years ago or 20 years ago because I started a couple of years ago, and I'm very strict. 10 o'clock, always at 10 o'clock. I either if I'm with my wife, I put the computer and the phone on her side of the bed, and you cannot sneak by my wife late at night. She will catch you. So it's safe. I won't touch it. And then if I'm traveling by myself,
Rob, my assistant, my beautiful personal assistant, he will come at 10 o'clock and take my computer and my phone. No negotiation. I cannot say 10:05, 10:10. He's like, no, Geshe Michael, give me your computer. It's time to sleep. So 10 o'clock, I give him my computer, I give him my phone. And then he brings it back at 6 o'clock, which means I have to wake up before 6. And I know John Brady and Connie and all those guys are very good Buddhists and they wake up early and meditate. I never did that much except for a 3-year retreat or something. And I was lazy and I had trouble waking up at 6 o'clock. So now for a few years, I'm going to bed at 10, forced to go to bed. And then 6 o'clock, I wake up and I have a whole special system about going to bed and waking up, okay? And I would like to talk about it because it's very important for living the 16 steps of a good life. We covered the 16 steps in the last 2 days. And if you keep this Good Night Book Club habit, if you, at 10 o'clock, you give up your phone and you give up your computer and you don't watch Selamat movies. pagi teman-teman, mohon maaf saya terlambat karena salah membaca jadwal. 6 o'clock up to 11:30. Ini Jesse Michael baru saja bercerita tentang kebiasaannya menonton TV. Awalnya tidak punya TV, tapi begitu punya TV mulai nonton sedikit-sedikit, lama-lama jadi kecanduan sampai istrinya harus ngawasin dia. Strict banget, jam 10 udah harus tidur, tidak boleh nonton TV sedikit pun. You have to really work hard to interrupt me, okay? Jadi intinya kita harus disiplin. See, like that. So anyway, and then if you follow this system, can you show the bag we got? Yeah, we created a bag. Rosa van Grieken and me, we worked together. We created a special bag. Jesse Michael menciptakan, mendesain That bag fits your tas, computer. That bag fits your phone. bisa untuk meletakkan laptop, It has a special HP dan sebagainya. okay? It locks Kemudian into ada and you pencatat can't waktu. open it until 6 o'clock. Okay, it's very, very good idea. Okay, and then Itu ada, we have a nanti laptopnya bisa dikunci supaya Anda tidak membukanya sampai jam yang ditentukan. and then that I use that all the time. I carry it all the time. Dan Jesse Michael menggunakannya setiap saat. So we're not selling it. If you don't have money and you want one, I'll give it to you. I don't care. Tidak dijual, jadi kalau mamanya Anda membutuhkannya dan tidak ada uang, ambil aja, nanti dikasih sama Jesse Michael. Gurunya Jesse Michael bilang bahwa kita harus tidur 8 jam. I said, look, I'm a tough guy. I was 19 years corporate slave, vice president of the largest jewelry company in the world. Jadi Jesse Michael suka menyombongkan diri. I'm a tough guy. Saya ini orang yang 4 hours, pejuang. 5 hours. Udah 19 tahun bekerja di dunia perusahaan. Jadi nggak perlu tidur. Very proud that I don't Dan merasa sangat bangga Then suddenly I tried bahwa to do this. tidak perlu tidur. Sleep 8 hours a day. And in the Dan beginning, kemudian it was tiba-tiba hard to harus sleep. tidur 8 jam sehari. You know, 10 Di o'clock. awalnya cuman bengong-bengong aja karena nggak bisa tidur. But then I started Nggak to ngerasa sleep ngantuk. at 10, and I started to Tapi wake up kemudian at mulai 7. tidur jam 10. And if you Mulai have bangun a jam schedule 6. like that, Kalau Anda punya jadwal yang ketat seperti itu, you start to wake up at 5:50. Anda akan bangun And tanpa it's fun. menggunakan alarm. You wake up at 5:59. Dan itu menyenangkan sekali. To turn off the alarm clock, you know. Then you say, Anda harus cepat mematikan alarm. before you went, you know, and you can get this really incredible habit, and it starts to Dan Anda bisa membangun kebiasaan ini. okay. If you get 8 hours, Dan ini membuat pikiran Anda menjadi lebih kuat. down on the bed at 10 o'clock. I don't care.
You feel sleepy. Jadi pokoknya mulai aja ke tempat tidur jam 10. Kalau nggak bisa tidur nggak apa-apa, pokoknya tidur pokoknya tetap aja di situ. Okay, and stay there until 6. You can jump on the bed, but you can't get off the Dan bed. tetap aja di atas tempat tidur sampai jam 6. And something will happen to your mind, and it's just wonderful. Ada sesuatu yang terjadi di pikiran Anda. Keep this system because I have so much work to do. I have thousands of pages. Awalnya Jesse Michael merasa takut menggunakan cara ini karena banyak yang harus dikerjakan. What happened was my productivity increased 300%. Okay, I used to finish one Tapi book setelah tidur 8 jam sehari, produktivitasnya meningkat 300%. Okay, if you get 8 hours of sleep, your mind changes. Kalau Anda tidur 8 jam sehari, pikirannya berubah, bisa menjadi sangat jernih dan jadi setahun ini aja Jesse Michael sudah berhasil menerjemahkan 3 buku. Orang sampai bingung, heran, karena pikirannya sudah istirahat cukup. Talk to her, okay? I'll tell you a secret. She's a big real estate person in the United States. Okay? She doesn't need to do this job. She does it as a volunteer. She does it for us. Ini ada seorang volunteer yang sangat sukses di dunia real estate, properti, tapi bersedia untuk volunteer. She's out there in the middle of the night packing books for people. Okay, so if you join, we have a special club. You can join the club. You make a donation to help the translators. Jadi kita ada kelompok khusus club, book club, kelompok penerjemahan buku, kelompok pembelajaran buku, dan mereka punya banyak penerjemah di sana. Tapi kita perlu membiayai para pekerjanya dan sulit untuk mendapatkan dananya. Tapi Jesse Michael akan terus mengusahakan. Ada 12 penerjemah dan tidak ada satupun yang mengundurkan diri. Setiap penerjemah dari 12 itu mempelajari mazhab yang berbeda. Ada 12 mazhab. Tidak ada yang menguasai 12 mazhab itu sepenuhnya kecuali Jesse Michael. Jadi Jesse Michael harus mengajarkan mereka satu persatu dengan mazhab yang berbeda. Ini kelompok pembelajaran buku, namanya Good Night Club. And we supply the paper book for you. Okay, and by the way, I believe deeply in dalam penerjemahan ini tidak disediakan e-book, buku elektronik, tapi disediakan buku dalam bentuk kertas. Karena itu bisa menimbulkan radiasi. Karena di daerah gurun itu ada radiasi matahari karena panasnya. Makanya mereka berusaha mengurangi paparan radiasi. Karena itu bisa menimbulkan kanker. Itu much smaller than a piece of sand, goes through the roof, goes through your skull, and hits a chromosome chain and breaks it. And if that
chromosome duplicates in your Rad- body, that's called cancer. That's how you get cancer. Okay. Jadi That's kalau radiasi itu bisa menyentuh salah satu kromosom dalam tubuh Anda dan merubah kromosom Anda, just being in the sunlight. By the way, you don't have to be in the itu sunlight. bisa Just have menimbulkan kanker. something in the sunlight hits in it. That's how people get cancer. That's one Bahkan of the ways that people get cancer. bahkan kita kalau berada dalam bangunan pun sinar matahari itu bisa menembus dan memberi radiasinya bisa menimbulkan kanker. Close to the cells in your brain. I sincerely believe it's very dangerous for everybody. I believe it could cause cancer. I think it's responsible for the rise in cancer rates. So, Hal itu bisa menjadi penyebab banyaknya kasus kanker. Jadi pada saat Anda tidur, pastikan bahwa tidak ada barang elektronik yang menyala untuk mengurangi radiasi, paparan radiasi ke tubuh Anda. I do all kinds of things. But I do believe it's dangerous. I believe the cell phone, and I believe in the future people will say it was a mistake. Ya. I believe that. And ya paparan HP itu berbahaya. Jadi kalau Anda bisa mengurangi kemungkinan paparan itu 8 jam sehari, yaitu selama Anda tidur, itu akan sangat membantu kesehatan Anda. Get one of these books, okay? Now, it looks like a book, but it's not a book. Understand? Ini Jason Michael menunjukkan ada 2 buku, kelihatannya buku. The team of Tapi 12 translator has finished about 12 books, 15 books. So far in 8 years, they have finished 12 very difficult books, very, very deep books. And, para penerjemah, 12 penerjemah itu dalam 8 tahun telah berhasil menyelesaikan penerjemahan untuk 12 buku yang sangat sulit untuk diterjemahkan. I sat with these two translators for 8 years, and we worked on these books hard for 8 years. Okay? And they finished. Dan Jason Michael duduk bersama mereka selama 8 tahun. Anatole helps a lot, and Aisha, his wife, helps a lot. And we finished. Mereka mengerjakannya dari naskah kuno yang sudah sangat berdebu. One is called Everything in the Universe, and that's a good translation of Abhidhamma. Satu bukunya berjudul Segala Sesuatu yang Ada di Alam Semesta. Diterjemahkan oleh Stanley Chen. I worked on this book for 12 years with my teacher, and Stanley finished in 8 years because he's smarter than me. So it's a beautiful. Jason Michael membaca buku itu dalam waktu 12 tahun beserta gurunya. Stanley Chen bisa menyelesaikan dalam waktu 8 tahun karena beliau lebih pintar. Kemudian ringkasan klasik dari etika Buddha dan merupakan buku tertua yang sudah diterjemahkan, usianya 2.500 tahun. Sangat sulit untuk menerjemahkannya. Men and women who want to follow vowed morality, who want to take ethical vows, okay? Dan ini berisi peraturan-peraturan dan sumpah yang perlu diambil oleh para pria dan wanita yang mempelajari Buddha. And it takes 12 nuns to make a new nun. And he killed so many nuns in that time that there wasn't enough nuns to make new nuns. So the rules for nuns in particular, but also the rules for monks started to disappear.
people don't understand them. People don't understand the story Pada behind them. waktu itu ada raja And yang we spent sangat weeks ketat, jadi Joseph ada trying to 12 explain this. biarawati yang And he dibunuh, brought the ancient tidak memenuhi Greek persyaratan. from Baru kemudian dari captivity 12 itu ada hanya satu, 1,000 years dan ago. sulit juga untuk Now menjadi they worked like dogs. Okay. untuk biarawan My wife can juga tell sama. you. Akhirnya They worked really hard. And peran mereka dan aturan untuk mereka tidak slowly berhasil ditegakkan, women's vows pelan-pelan menghilang for the karena first time. sulitnya untuk God's job. mengucapkan sumpah tersebut. And she teaches this book to business audiences, and it works. People Dan ternyata buku ini diajarkan kepada di zaman modern ini udah dicoba untuk diajarkan kepada pebisnis dan berhasil. And you can say that this is half of Buddhism. Okay? Anda bisa katakan bahwa dua buku ini merupakan setengah dari ajaran Buddha. These two books are half of Buddhism, and they were lost. And they recovered them. Tapi sebelumnya hilang dari peradaban. Dan sekarang kita coba menghidupkan kembali. So these are called pre-publication copies. They're not the final. Jadi ini merupakan publikasi sebelum dipublikasikan. Ini merupakan buku yang belum dipublikasikan. Intinya Anda diminta untuk berjanji untuk tidur jam 10 dan bangun jam 6. Dan nanti Anda akan mendapatkan buku ini dan bergabung dengan kelompok pembelajaran buku, book club, dengan bayar sedikit. Anda bisa melakukan donasi. Dan nanti Anda akan mendapatkan buku-buku terbaru yang baru diterbitkan. Jason Michael akan mengatakan tentang buku ini. And read this book from cover to cover. This is not a Buddhist book. That's not what we do with a Buddhist book. A Buddhist book is a lifetime friend. You don't read a Buddhist book. You don't read, started on Monday and finish on Friday. Anda tidak bisa membaca buku ini dengan cara pada saat Anda jam 10 tidur, mau tidur, Anda membaca buku ini. Ini buku yang harus dipraktekkan sepanjang hidup Anda. Jadi bukan buku yang bisa dibaca terus selesai. Ini buku untuk seumur hidup dipelajari. I never read more than half a page. Never. I read half a page. Jason Michael menerjemahkan buku itu, tapi setiap hari tidak pernah membacanya lebih dari setengah halaman. But I don't try to read the book from cover to cover. That's not what we're doing. Jadi Jason Michael berusaha untuk tidak membaca buku ini dari awal sampai akhir. Baca sedikit dan tidur. Cepat tidur supaya tidak memikirkan hal-hal yang lain. Baca setengah halaman. Tutup. Matikan lampu, terus tidur. Nah, ini akan masuk ke dalam pikiran Anda sepanjang hari, sepanjang malam. Dan pikiran Anda akan meledak. Dan hidup Anda akan berubah sepenuhnya. Dan Anda akan menjalani kehidupan yang luar biasa. I was $30,000-$40,000 in debt. Nowadays it'd be $200,000. So
I was in debt, and then I Waktu started Jason Michael mulai tinggal di Diamond Mountain, dia ada hutang sekitar 30.000 sampai $35.000. I'm very, very, very. I can give away money all day long, and it's okay. Tapi sekarang Jason Michael mampu membagi-bagi uang sepanjang hari. You Kalau serve Anda memahami buku ini, and you serve, dan Anda terus melayani orang lain, dan terus melayani dan melayani, and things just Anda akan menjadi sangat berbahagia. things happen. Dan itu akan kembali kepada hidup Anda. 10 minutes from your house, you know, you're like, what? It's a whole valley nobody knew about. It has a beautiful river flowing through it. The owner who sold it to us is like, do you want to keep that huge classroom that's built there, or should I tear it down? And we're like, man, we'll keep it. You know, it's this beautiful, huge cathedral glass. Maaf, ini suaranya pelan banget dari Jason Michael, agak sulit Descendant mendengar ya. of the painter Van Dyck, the third, fourth generation. It's a Van Dyck, you know, and that they're like, do you want the house or should we tear it down? We're like, well, we'll keep it, you know. And then we held a class there the next week. You know, we didn't have to build. Jadi waktu membeli properti di Diamond Mountain, ada bangunan yang udah agak rusak dan itu dimanfaatkan untuk kelas. Ada yang menanyakan gitu, apakah bangunan itu perlu diruntuhkan? Tapi kata Jason Michael, biarin aja, kita belajar di situ. You will save yourself from cancer maybe, and Kalau Anda bergabung dengan book club ini, life will change, and you can give hidup Anda akan berubah dan Anda akan bisa terus bagi-bagi uang panjang hidup Anda. the bag's too heavy. I spent the afternoon. Jadi dari awalnya punya utang dan tinggal di kelas yang bangunannya sudah rusak, sekarang dia sudah bisa bagi-bagi uang. Hidup Anda akan berubah. Anda akan merasa sangat bahagia, sangat enak sekali. Jadi jangan baca buku ini tapi baca sebagian, praktekkan, baca sebagian. Youtiao, Chinese donut. It doesn't matter which side you start from. It all tastes delicious. Okay. You can tidak penting Anda bacanya bagian yang mana, semuanya akan sama nikmatnya. Cara hidup berlian. Cara hidup berlian artinya Anda akan mendapatkan masukan-masukan insights, mendapatkan ide-ide di dalam kepala Anda dari membaca buku ini. Itu adalah keajaiban. Sangat indah sekali. Coba dicoba. Saya sudah tua, saya tidak punya banyak waktu. Ini akan merubah hidup Anda. Jangan keras kepala dan jangan malas, mulai malam ini. Mulai dari malam ini. Dan banyak. Kalau Anda adalah penyumbang besar, kami akan memberikan buku dalam kotak yang dibuat secara khusus, di size khusus, dan itu lama untuk pembuatannya, sangat istimewa. Kalau Anda penyumbang besar yang berdonasi untuk para penerjemah, untuk penerjemahan ini, Anda dapat hadiah satu kotak yang berisi 12 buku. Ini mengajarkan tentang semua ajaran Buddha. Apa yang ditemukan oleh Jason Michael beserta istrinya, mereka membeli rumah kecil dan sulit untuk menaruh barang-barang. Tapi dengan kotak yang tersedia ini bisa ditumpuk barang-barangnya.
dan kelihatan indah. My wife's very picky, and they Ya, live in the istrinya US. Jesse Michael emang So that way you bawa. can support the translators. Tim's a translator. We could. Jadi Anda bisa mendukung proses penerjemahan. Why am I talking about it in this class? Um, Kenapa saya membicarakannya di and kelas by the ini? way, I asked the team to consider Ngomong-ngomong, when these are available to the public. Jesse Michael meminta teman-teman Box together. This is the first 700 years untuk of Buddhism. Okay, this is the first 10,000 menjual years. buku ini satu kotak sekalian, karena ini merupakan penerjemahan pertama dalam 700 tahun. Dan ini boleh dibilang Anda sudah membaca setengah dari ajaran Buddha dari buku-buku ini. And I'd like them to stay together. You understand the meaning of that? Dan bagusnya memang 12 buku ini tetap bersama-sama. Okay, if the two books stay together, I think it'll be good luck. Okay. All right. I remind you that this King of the Dharma book is available, new edition, new size. Dan buku ini sekarang sudah tersedia. I'm not trying to sell books, okay? It's a bad Saya business. tidak berusaha untuk menjual buku. I'm a diamond seller. That's a good business. You can make some money. This is a lot of work. Jesse Michael dapat duit lebih banyak waktu jualan berlian daripada jualan buku. Jual buku itu susah dan untungnya sedikit. Jual berlian itu lebih gampang dan untungnya banyak. It's the blessing of all the Buddhas, okay? It's the blessing of a million Buddhas, you know, and it will. Tapi ini Anda mendapatkan keberkahan dari para Buddha. I can't sleep. I have a friend who refuses to do the 8-hour sleep. And they say, Geshe, I can't get everything done. You know, I have lots to do. And I say, no, God, you don't. Banyak orang yang mengeluh, katanya, saya nggak bisa tidur 8 jam, nanti banyak yang nggak bisa selesai. Tapi percaya deh, kalau Anda tidur 8 jam, produktivitas Anda akan meningkat 3 kali lipat. Anda akan merasa lebih enak kalau pikiran Anda santai. Saya akan melihat gambar selanjutnya, menampilkan gambar selanjutnya. I still have the diamond, don't worry about it. I know where it is. It was the first perfect diamond I've ever touched in my life. And I have touched millions and millions of diamonds. But ada satu berlian khusus yang disimpan oleh Jesse Michael dan itu benar-benar istimewa. Jesse Michael sudah menyentuh jutaan batu berlian, tapi yang ini istimewa, beda. When you see that diamond, when you touch that diamond, when you hold that diamond, understand it represents your life. Okay. Pada saat Anda menyentuh berlian itu, percayalah bahwa itu mewakili kehidupan Anda. You have a brain, a good mind. Everyone here has a good mind. Okay. Anda akan mendapatkan kehidupan yang baik. Semua orang di sini akan mendapatkan kehidupan yang baik. Kalau Anda mengenakan berlian yang dirancang khusus oleh Jesse Michael. Tidak ada berlian yang lebih baik dari itu. Berlian yang sempurna. Dan jangan lupa apa yang dilambangkan oleh berlian tersebut, yaitu Anda. Anda semua adalah berlian dan Anda semua sangat langka. Dan Anda bisa merubah dunia. Jadi bukan berlian yang penting, tapi Andalah berlian itu. Okay, it's very, very precious. Okay, that's what we're talking about. Sangat berharga. Itu yang kita bicarakan di sini. Itu tujuan dari kita, hidup kita,
untuk bisa mendapatkan tubuh yang sehat, yang sempurna, supaya Anda bisa berada di kelas ini dan belajar. Anda semua adalah berlian yang sesungguhnya. Okay. Kalau berlian yang itu sih cuman batu doang aja, tapi Anda yang berlian sebenarnya. Jadi jangan sia-siakan berlian Anda. Cara terbaik untuk menggunakan berlian, menjalani kehidupan berlian yang terbaik adalah dengan membaca buku-buku ini. You just take it for granted. Oh, my dad didn't have anything to do one night, so that's not how you exist, okay? You are extremely rare in the universe. You are uniquely. Anda adalah manusia yang sangat langka. Dan Anda harus menggunakan tubuh Anda dengan baik. Karena tubuh Anda adalah langka. Dan Anda harus menggunakan tubuh Anda secara bijaksana. Next thing in this class. Tim, when do I get freedom? Man. Thank you, Brian. I mean, I have a Japanese Mexican friend, but the Mexican Taiwanese friend, that's really weird. Okay. Okay. All right. So this is kind of serious, okay? 23 minutes kind of serious. I don't know. Kita masih punya waktu 23 menit. Jesse Michael akan membahas sesuatu yang sangat serius. You have a kidney problem. And I'm like, no, I don't. And belum lama ini Jesse Michael melakukan medical check up dan dan dokter mengatakan bahwa dia mengalami masalah ginjal. Dan dokter bilang dia harus melakukan sesuatu karena kalau ada kegagalan nanti bisa mati. They try to keep it going, but it will deteriorate. Everybody's kidney falls apart. Just most people, it falls apart after you die. Dan memang ginjal kita adalah kalau kita menua ya sudah akan mulai menurun fungsinya. Kita semua tahu itu akan terjadi. Basically, in my position, you have two choices. You can do dialysis, which means you hook up to a machine. Kalau dalam kasus Jesse Michael pilihannya ada dua. Yang pertama adalah cuci darah. Dan biasanya orang kalau melakukan cuci darah bisa mati dalam waktu 5 tahun. Yang kedua pilihannya adalah transplantasi ginjal, pencangkokan ginjal. Biayanya lebih mahal. And it's very interesting. So they get a donor. Somebody says, I will give Michael a kidney. Karena kita punya 2 ginjal, jadi orang bisa mendonasikan salah satu ginjalnya. So I will be the most kidney person around, and I will have 3 kidneys. And so someone has already said they would donate. Jadi kalau mendapatkan pencangkokan ginjal, nanti Jesse Michael bisa punya 3 ginjal. Ginjal Anda tidak akan terpengaruh dengan Anda mengorbankan salah satu ginjal. Tahu nggak rumah sakit terbaik untuk mendapatkan pencangkokan ginjal? Itu ternyata ada di Phoenix, nggak jauh dari tempat mereka berada. Dan jadi mereka bertanya, apakah Jesse Michael pengen mendapatkan ginjal baru? Dia jawab tidak. Probably in the next year, I will have to. It's a 6-week messy thing, and
they take away your immune Jadi system so that kemungkinan the kidney won't be rejected. You see what I mean? So you get every cold, you get jadi every kemungkinan flu, dalam 6 minggu Jesse Michael harus melakukan cuci you darah. get skin cancer very easily, stuff like that. But it's better than Ya, going to banyak bed konflik, early. So that's a situation I'm looking banyak at this komplikasi. thing in the Itu next situasi yang sedang dihadapi oleh Jesse Michael you don't dalam feel like beberapa it's tahun ke like a depan. silent killer or something. You just stop. Jesse Michael tidak merasakan ada yang salah, I'm jadi alive. itu memang dibilang pembunuh Nothing diam, happened. But it put me in tidak this kelihatan. position which we have reached in our text. Okay, I mention it Tapi itu because we have menempatkan Jesse Michael di posisi yang aneh yang ditulis di dalam buku. That Geshe Michael reached this year, and your life will run out. Okay, Di buku itu disebutkan bahwa kita semua hidup kita akan mencapai akhirnya. Dan Anda tidak bisa memperpanjang kehidupan itu. Hidup kita ya segitu aja. Is Warren Buffett, and he just retired. He's 94, something like that. Warren Buffett baru saja pensiun usianya 80-an. Punya uang 140 miliar dolar. Dan beliau pensiun karena dengan uang sebanyak itu dia tidak bisa memperpanjang hidupnya 1 jam. Dia punya uang miliaran dolar. Bahkan dia tidak bisa membeli dengan uang itu 1 jam tambahan dalam hidupnya. Give me a couple weeks. You can't do that. There's no such thing. Your life will finish. Okay. Hidup Anda akan berakhir. I think it's very lucky to have a teacher whose life might finish soon, and then you can really get the feeling. You can really Anda mungkin sangat beruntung untuk bisa mendapatkan guru yang hidupnya akan segera berakhir. Jadi Anda bisa. As you sit here, your life is finished. The life you have is you are using it up. Okay. So Jadi Anda bisa mempelajari caranya. I have to make plans. You see. Dan saya harus mempersiapkan diri. Saya harus membuat rencana. Saya punya keluarga besar. I'm on an airplane. I sit down next to this lady. Suatu hari Jesse Michael naik pesawat, ada seorang wanita duduk di sebelahnya. So I flew to London on this plane. Guess which company's airplane? British Airways. First time in my life, I'm in first class, not business class. First class, And then this lady rushes on the plane, sits down next to me. She's got this. Waktu itu naik British Airways dan duduk di kelas 1. Bukan kelas bisnis ya, tapi kelas 1. She puts it next to my face, and it's the Diamond Cutter. She said, I was reading the Diamond Cutter business book. Dan wanita itu ternyata sudah membaca buku Diamond Cutter. And I'm like, yeah. I felt so famous for 5 minutes. Dan wanita itu langsung meletakkan bukunya di hadapan Jesse Michael. Kamu penulis buku ini ya? And then she asked me, dan orang tersebut dan mereka mulai berbincang-bincang. Dia bilang dia punya 2 anak, yang wanita itu. Terus dia tanya apakah Jesse Michael punya anak. Jesse Michael bilang dia punya 400 anak. Terus dia kayak bingung. Dipikirnya beneran ada punya anak 400. Ya bukan anak sih, tapi murid. Itu adalah hal yang sama. Kalau ada sesuatu terjadi sama Jesse Michael, saya harus merencanakan untuk murid-muridnya. Jesse Michael
melakukan hal yang terbaik sebelum meninggalkan dunia ini. Kita harus memikirkan masa depan Anda, para murid-murid. Dalam bagian ini, it's talking about this exercise. I've been forced into it, but you also have to start thinking about it. Okay, you will pass. Jason Michael ada latihan tertentu yang dilakukan dan para murid Anda semua harus mulai mempelajarinya juga. I went to the kidney doctor, and she said it's getting bad. It's getting pretty bad, you know. And I'm like, yeah, okay. And I'm like, that's cool. And then she looked at me and she's like, can I ask you a personal question? I'm like, yeah. She says, do you meditate? I'm Ada like, orang yeah, a little bit. ada orang You know, bertanya ke Jason thought I Michael, should be screaming. apakah Anda bermeditasi? You know, and so I mean, it's not to get worried, and it's not to get depressed, and it's not to. Karena waktu di rumah sakit, Jason Michael kelihatannya tenang-tenang saja gitu. Sementara kalau orang lain harusnya panik, lari-lari panik, tapi dia enggak. And it's very Nah, irresponsible not to. Okay. There are many people depending on you. There are many people who need you. You know, and you have kita to harus think about bertanggung jawab kepada orang-orang di sekitar kita. the people who will miss you and who will need you. Okay, so you have to prepare. Ingat orang-orang yang akan kehilangan Anda dan membutuhkan Anda. Okay, it's Kita semua harus mempersiapkan diri untuk itu. yeah, Geshe-la. Do you know you'll die? Yeah, I know. Will you die Apakah today? Anda akan mati? Iya. I'm not like you. I got time. You know, but you can't say that. You know, Anda tidak bisa mengatakan kapan Anda akan mati. somebody yesterday had a heart attack. Setiap hari ada aja yang meninggal She was fine. The day karena before, serangan jantung. Kita tidak mengharapkan kejadian itu. so you gotta Tapi orang bisa aja jatuh terus mati. think about it in a happy way. Okay? Dan ada bagian dari ajaran Buddha adalah untuk mempersiapkan kematian Anda dengan cara yang bahagia. If you're a real Buddhist and you understand Kalau Anda Buddha sejati dan Anda memahami kebudaan, kematian tidak akan membuat Anda sedih. Anda tahu kemana Anda akan pergi, Anda tahu itu akan terjadi, Anda tahu kemana akan pergi, dan Anda merasa santai, dan Anda merasa bahagia. The train stopped in Paris, and then the train is on its way to Rome, and everything's good. Kereta berhenti dan kereta melanjutkan perjalanan. Jangan terlalu serius menghadapinya. Kita semua harus berada dalam kereta tersebut. Jadi di naskah yang diajarkan ini adalah tentang bagaimana kita menyiapkan diri untuk kejadian ini. Semua kita harus menyiapkan diri. Saya tahu kemana saya pergi. Saya sudah melihatnya. Saya tahu siapa yang akan menjadi guru saya. Dan saya tidak harus khawatir tentang itu. Anda harus memikirkannya. Anda tidak bisa pergi ke sana tanpa persiapan. Apakah Anda menyiapkan dana untuk bayar pajak tahun depan? Siapkan diri Anda. Jadi bagian dari ajaran Lamrim ini adalah tentang ini, tentang jadi apakah Anda bisa mengajarkan kami cara hidup berlian? Iya, tapi Anda harus mempersiapkan diri Anda dulu untuk mati. Kalau Anda mempersiapkan diri dengan baik, Anda tahu kemana Anda akan pergi. Itu semua akan indah sekali. Dan orang-orang yang Anda cintai akan berada di sana.
So the next part of the Lamrim and the next part of the spiritual song is Jadi bagian berikutnya dari ajaran Lamrim, and there's a section called Next Picture V. Watch this one. coba kita can lihat you go back to the last picture? I forgot to tell you. gambar terakhir. This is a concert in Taiwan. Konser This di was a Taiwan. talk about emptiness. And I think Waktu this itu is ada public talk tentang kekosongan. and I got to play rock and roll, which is my lifetime. Jesse Michael memainkan musik rock and roll Played in front of a huge audience. He sang. dan bersama Stanley main musik. We had a really, really good time. And there was a film crew. Mereka sangat bersenang-senang. They work for Netflix. And they said, can we make a Geshe Michael Netflix movie? Dan ada kru film dari Netflix yang ingin membuat film tentang mereka. And they're like, well, we'll give you two choices. They're very, very nice people, extremely nice people. They said, what kind of movie? And they said, we'll give you the choice. You can decide. And I said, what's the two choices? Jesse Michael tanya, film apa? Can make you look really good. You know, like you won't ada dua pilihan. Satu, filmnya akan tentang Jesse Michael dan sangat bagus sekali. Sisi baik dari Jesse Michael. Jadi menjadikan Jesse Michael seperti bintang. And I'm like, what's the proposal? And they said, you go to 4 different continents in the world. You go to South America, you go to Asia, you go to Europe. Jadi usul mereka adalah pergi ke 4 benua dan pilihan kedua adalah pergi ke 4 benua dan menemukan orang yang sama sekali tidak tahu tentang kebudayaan dan ajarin. Jadi ada 4 orang nanti dari masing-masing benua dan setiap orang punya dan masing-masing diminta untuk punya impian, dan Jesse Michael mengajarkan sistem ini supaya mereka bisa menggapai impian itu dan nanti itu akan difilmkan. Jadi ada dua pilihan, satu tentang Jesse Michael sebagai bintang, yang kedua adalah Jesse Michael pergi ke 4 benua dan mendapatkan 4 murid yang sebelumnya belum pernah belajar Buddha, diajarin supaya mereka bisa mencapai impiannya. Went to the hospital at age 25 with some terrible cancer. It was a disaster. The whole movie, the whole thing was terrible. Tapi akhirnya filmnya tidak berjalan baik karena orang-orang yang dipilih ada yang sakit, ada yang kena kanker. What's that gonna look like? You know? And they said, you have special beliefs about how to die, right? You have special. Dan kemudian para krunya itu bilang, kan Anda ngajarin tentang mempersiapkan diri untuk kematian. Apakah kita bisa membuat film tentang itu? Kita membuat film tentang bagaimana kita mempersiapkan diri untuk kematian. Jadi ini bagian dari film yang pertama. Dia we will make a film about Geshe-la, talking about his life and the danger of, like, how does a Buddhist person prepare to die? How does a Buddhist person? Jadi akhirnya kru film memutuskan mereka akan memfilmkan Jesse Michael dan mengajarkan bagaimana kehidupan Jesse Michael dan mengajarkan bagaimana seorang Buddha mempersiapkan diri untuk kematian. They don't ever teach you how to die. You know, they don't. Di semua universitas ternama yang terbaik, mereka tidak pernah mengajarkan Anda bagaimana mempersiapkan diri untuk kematian. You know, there's no biology department. You know, jadi tidak ada fakultas untuk
persiapan kematian. Tidak ada seorang pun yang mengajarkan bagaimana Anda bisa siap. Jadi kalau Netflix bisa membuat film tentang itu, dia akan sangat baik sekali. Ya, jadi sedang dikerjakan filmnya. Okay, just tell them how great I am and stuff like that. My brother flew in and they asked him about me. He said some wonderful things. And I should say terrible. No, he said some good things. But the point is, and not to be Keluarganya serious. Jesse Michael juga diwawancara. Yeah, that's my life. It's not to get so serious. You're all too serious. We all have Jadi to jangan go, terlalu serius. right? Let's get ready. Kita semua harus pergi ke sana. And you can be super relaxed. And you Dan can Anda be bisa super akan excited. sangat santai You can see menghadapinya. where you're going. If you practice Anda bisa melihat kemana Anda akan pergi. Kalau Anda menyentuh dunia berlian, Anda bisa melihat dengan pasti kemana Anda akan pergi. It's not blue, okay? Okay, and you don't have to worry. You don't have a big worry. Will you be with your loved ones? Yes, you will. Don't worry about it. Anda akan nanti juga Anda akan ketemu dengan orang-orang yang Anda cintai. That's Buddhism. That's what we're doing. Itulah kebudayaan. 16 steps included. Jadi 16 langkah untuk Did you know? yang diajarkan oleh Jason Kappa termasuk bagaimana kita mati dengan baik. All have to do. If someone can teach you to do it well, you'll be Kalau Anda crazy not to learn. kalau ada yang mengajarkan Anda bagaimana bisa melakukannya dengan baik, Do the right thing, go to the right place. Anda bisa melakukan hal yang benar. You'd be crazy not to learn it. Okay? That's what we're doing. Okay. Anyway, Sayang sekali kalau Anda tidak belajar tentang itu. got 2 minutes. My Ada 2 menit philosophy, lagi. never waste 2 minutes. Okay. Next picture. Jadi prinsip dari Jason Michael adalah tidak pernah menyia-nyiakan 2 menit. This is my Gambar cat. selanjutnya. Ini kucing. Why she wants to stand on my computer and stick her butt in my face? Kenapa kucing ini berdiri di atas laptop dan menunjukkan pantatnya ke wajah Jason Michael? Trying to translate in the morning, and people Saya lagi menerjemahkan di pagi hari, work. dan kucingnya mengganggu. You're doing something on the level of teaching people how to die. Dan kucing itu And someone writes to you about, I don't know, they had a fight with someone. Gesla, can you be the umpire? And I'm like, you don't understand what I'm doing. You know, you don't understand how precious is an hour or 2 Jason hours Michael of sedang time to me, who doesn't menulis. have time. And you want me to help you with a fight you're having with your girlfriend or something? I respect that. Jason Michael sedang menulis buku tentang bagaimana mempersiapkan kematian, dan kemudian ada orang yang datang minta tolong karena sedang ada perselisihan dengan keluarganya. Terus Jason Michael bilang, saya nggak punya banyak waktu, dan kamu ingin saya mengurusi kasus itu. Ada yang lebih penting dari itu dalam hidup. Saya cuma punya waktu 2 jam lagi. The nature of your life is that things will come to waste your time. Things will come to waste your life. Jadi ini adalah suatu hal yang wajar terjadi dalam kehidupan Anda pada saat Anda menua, bahwa hal-hal yang tidak penting mulai datang ke dalam kehidupan Anda. Tapi Anda harus memutuskan untuk memutuskan apa yang melakukan hanya yang penting aja. Jangan menyia-nyiakan waktu Anda. Jadi ini kucing harusnya jangan ganggu dia. Lucu ya? Hidup Anda sangat berharga, sangat bernilai. Banyak hal penting yang harus dilakukan. Jangan sia-siakan waktu Anda. Jadi jangan sia-siakan waktu Anda dengan berantem dengan orang lain. Kalau Anda
ada yang merasa tidak suka dengan orang lain, apakah harus dibicarakan? Tapi ya boleh, bagus. Tapi kalau Anda memang punya waktu, tapi kita tidak punya waktu. Anda harus fokus. Jadi Anda perlu eh, menjalani yang 16 langkah yang diajarkan oleh Jason Kappa. Dan diantaranya adalah mempersiapkan diri untuk kematian dan untuk mengurusi orang-orang yang Anda akan tinggalkan. Jangan sia-siakan waktu Anda. Dan mereka pun juga akan mati. There was a guy who made a Geshe Michael website, and he spent his whole life criticizing me, and that he's dead or he's gone. Ada orang yang membuat website khusus untuk mengkritik Jason Michael. Biarin aja, bodoh amat. Mereka juga akan mati. And probably I will die before some of the other ones. And you can't worry about it. Jason Michael punya daftar orang-orang yang menginginkan kematian Jason Michael. Dan kemungkinan Jason Michael akan mati sebelum mereka. Tapi dia nggak peduli. Biarin aja. Hidup kita sangat berharga. Dan ingat bahwa mereka datang dari bibit Anda. Santai aja. Hidup ini tidak terlalu serius. Orang yang Anda tidak sukai juga tidak terlalu buruk. Jangan biarkan mereka membuat Anda menderita. Biarin aja. Dan fokus ke hal-hal yang penting. Dan Anda akan menjadi sangat bahagia. Baik. Itulah ajaran Lamrin hari ini. Dan kemudian acara selanjutnya adalah musik. Dan akan mulai kelas lagi. Musik ini pada saat kita ada waktu untuk berlatih dan kemudian dan para musisi sudah datang. Sekarang kita tidak ada waktu untuk berlatih. Jadi apapun yang terjadi. Jadi nikmati aja musiknya. Besok kita akan merayakan selesainya kelas ini. Tapi kemudian musik ini dimajukan. Jadi saran dari Jason Michael, nggak usah dengerin musiknya, tapi nari aja kita bersenang-senang. Dan itu merupakan praktek Buddha yang penting. Pada saat Jason Michael ketemu sama orang-orang Buddha yang membosankan, yang terlalu serius, tegang, dia nggak suka. Jadi Anda kalau bisa santai dan menikmati hidup, Anda melakukan hal yang terbaik dalam kebudayaan. Jadi nikmati aja musiknya. Ada lagi? Saya dikembalikan ke Jadi setelah ini mereka akan menari dan juga melakukan konser ini untuk menggalang dana Sedona High School students and specifically the students. Dan mereka mengumpulkan dana untuk beasiswa masuk ke SMA di Sedona. It's a small town and di there's a lot of kota kecil namanya. Dan banyak anak dari imigran di Sedona. Dan mereka punya kesulitan untuk masuk ke universitas. Jadi mereka
mereka 12 tahun yang lalu memulai program beasiswa supaya mereka bisa sekolah di universitas. $15,000 of scholarships every year. So we're Setiap tahun asking mereka memberikan how beasiswa money $15,000 our generous donors in Taiwan, and we thought, wouldn't it be nice if dan uang itu dari maybe everyone has uh, an opportunity to support this penyumbang program? dari Taiwan, penyumbang So we're looking to dan raise mereka pikir akan $15,000 sangat baik kalau mereka bisa menggalang dana lebih banyak dari orang-orang lain. So now we have 3,000 or 300. Sekarang mereka ini tim menyumbangkan $100 dari langsung dari kantongnya. And we're trying to get to 15,000 so we can support about 10 Ya, people mereka going to college next year. lagi membuka 15.000 lagi supaya bisa mendanai 10 orang untuk masuk universitas tahun depan. We're planting seeds because we're here to Dan mereka menanam bibit di pendidikan karena di CIC ini juga kan lembaga pendidikan. Kita ingin mendukung orang untuk mencapai impiannya, jadi kita menanam bibit di orang-orang untuk bisa menggapai impiannya. Dan banyak orang yang perlu makan dan sekolah. Nah, itu adalah QR code. Those of you online, you also can help us out as well. So we're going to Yang take about online an hour juga break, bisa get set up. menyumbang. Kita istirahat sekarang dan nanti So we're going to set up and we're going to ask everyone to mosey on out so they can rehearse because they want to make it the best they can make it in the short amount of time they have. And again, just enjoy yourself. Agar ruangan dikosongkan supaya bisa disiapkan untuk acara selanjutnya. Terima kasih. Oke, saya undur diri ya. Terima kasih teman-teman. Dear Geshe-la, your stories are matchless as always. I cried my eyes out. Please stay, please teach us, and rock. We'll hear you tonight. Please take your belongings